barbarzyńcą programuje na etat cię znaje polski ziemniak. Święta Maryjo, Matko Boża, módl się za nami grzesznymi, teraz i w godzinę śmierci naszej. Amen. Rujan to je miesiąc poświęcony Matce Błeści. Nie bluz na Kasiebach, ale na całym świecie. W dzisiejszym dzieliku będzie między małe krzyżach, błezich mankach i zwykłą modlitwę kolnych. Kapliczki przydrożne, krzyże przydrożne, to co ogólnie możemy nazwać taką architekturą sakralną na wolnym powietrzu, przy drogach, ma bardzo starą tradycję. W zasadzie dokładnie nie wiadomo, skąd się wziął ten zwyczaj. Natomiast już w kulturze greckiej, w kulturze rzymskiej, Imperium Rzymskiego, jeszcze nie w chrześcijańskiej kulturze, istniały zwyczaje różnego rodzaju kapliczek. To były kapliczki dedykowane różnym bóstwom pogańskim, w kulturze rzymskiej konkretnie, szczególnie duszom zmarłych. Takim ważnym momentem to jest wiek IV, to znaczy dokument, edykt mediolański Konstantyna Wielkiego, który ustanawia chrześcijaństwo jako religię wolną w Cesarstwie Rzymskim, później państwową nawet w pewnym sensie. Ale to powoduje, że można swobodnie wyznawać wiarę. Troszeczkę później, już V wiek, kiedy Maryję ogłoszono, Matkę Bożą, jako Matkę Boga, właśnie Theotokos. I od tego momentu rozpoczyna się kult Matki Bożej. Kult wyrażany w obrazach, w ikonach, w rzeźbach, w figurach. IV wiek przełomowy. Krzyż można stawiać na zewnątrz, budować krzyże przy drogach, na skrzyżowaniu dróg, jako znak chrześcijaństwa. Ważny moment, ważny wiek dla nas w Europie, dla rozwoju kapliczek krzyży, to jest wiek XVI i XVII, a mianowicie Sobór Trydencki, czyli kontrreformacja tak zwana, czyli działanie przeciw wpływom protestantyzmu, które polegało w głównej mierze też na właśnie budowaniu kaplic, krzyży, kapliczek przydrożnych, dla zaznaczenia, że to miejsce, te pola, te drogi, te miejscowości są katolickie, a nie protestanckie. Naszymi prośbami racz nie gardzić w potrzebach naszych. Ledzy miele dalek do kościoła. Kościołów nie było tak wiele jak dzisiaj. Dzisiaj każdy może dojechać z auta, ale wiemy, że w średniowieczu, w tym czasie nie było żadnych autów, nie było możliwości, żeby się dostać do kościoła każdego dnia. Ledzy stawiali kapliczki, żeby bez kurcji błęga, żeby bez kurcji tego, co inny święć się, żeby móc się tam gromadzić, żeby móc się tam modlić i oddawać czci samemu Bogu. Zdrowaś Maryjo, łaski pełna, Pan z Tobą, błogosławionaś Ty między niewiastami i błogosławiony owoc żywota Twojego, Jezus. Krzyże i kaplice były osobliwie stawione we wsach oddalonych od kościoła parafialnego i temu ludzie mieli taki, można rzec, swoje świątnice, tak by to nazwał, taki myl święty w Polsce. Kaplice powstawały bardziej w XX wieku, ale jest wiele przetrywków, że ich budownia nastąpiła w XIX wieku. Natomiast mamy samym się małże taki przetrywk, że kaplic powstał na początku XVIII wieku. Ale też wiele krzyżów i kaplic było ustawionych przez starszych
płodzące Panu Bogu za wróceni z wojny, z rozmaitych tych ciościch, wagnoniów, niełelów i tak dalej, z wojsków cudzych, to znaczy niemieckich, które było uznawane za cudzy, bo było taci. Kaplice, które były stawione w czasach stalinowskich, gdzie był taki, można rzec, zakaz. No, władza ateistyczna de facto zakazywa stawianie takich kapliców. Oni to traktowali jak obiekt budowlany i tak dalej. No, rozmaite paragrafy na to tam właśnie kiwele, żeby po prostu udaremnić takich stawionych kapliców. Ale też ludzie sobie znaleźli sposób. Przybytku chwalebny, módl się za nami. przybytku sławny pobożności, Módl się za nami. dużo duchowa, Módl się za nami. Pobożność maryjna w krajach katolickich, w Polsce, zawsze była ogromna. Była taka mocna, piękna i z potrzeby serca, z miłości do Maryi po prostu budowano i wciąż się buduje różnego rodzaju kapliczki, głównie poświęcone Najświętszej Maryi Pannie. Najkrócej mówiąc, to jest wyraz wiary. Kapliczki są różne, są te maryjne i pewno te nywyci, które oddawały czciany Świętej Maryi Pannie. Tym mamy kapliczki Serca Jezus, takie też bardzo wiele na Kasiebach. Na pewno musimy żyć, że bardzo wiele krzyżów na Kasiebach. Zresztą nie pojedzie, ta Boziemynka się pojawi. No i na pewno jest wiele świętych. Każdy wiemy jakiegoś swojego patrona. Są te, można rzec, rozmaite kaplice od strony ich patronat. Może być Matka Boska. No dzisiaj wiele kapliców Matki Boskiej Niepokalane, Matki Boskiej Fatimści, ale też rozmaitych innych kapliców można sobie dosiekać. Tam, gdzie te ludzie się postarali, to żeby artysta ludowy wykonał kaplicę na zamówienie, można rzec, wedle intencji tej familii, która nas zamówi. Kapliczki na Kasiebach są robione i z cegle, takie bardzo wiele, ale to są te takie bogatsze kapliczki. One świadczą zamożności tych ludzi, których ufundowali czy ich wykonali, ale mamy też kapliczki drzewiane, czyli pojedziemy sobie na półwysep Helści, tam bardzo wiele razy rybice odwracali byt, tak na sztorc, tam wstawiali figurka świętego. Tym możemy nawet takie kapliczki z byta uzrzeć na półwyspie. Krzyże były wykonywane drzewa, z pnia, drzewiane, osoblowie dobłewy. Same krzyże były otoczone takim baldachimem. Była robiona taka strefa sakrum, która oddzieliła to sakrum od profanum, tak jak to rozumieli. To było takie otoczenie drzewami. Dwiema z jednej i z drugiej strony, albo trzema. To trzecie były stoły, albo sztorzema. Jak te drzewa urosły, no to się robiła taki kaplec w kaplece. To musimy Kasiebom ustawić, że są przyleziele do tych kapliczków, że jak bluz zaczęli je stawiać, to nie mieli bez tacie byle co, ale nie żebyśmy chcieli umieścić z tym polskim kapliczką, no ale te kasiebskie kapliczki to można rzec taka arystokracja między kapliczkami w całej Polsce, może nawet i na całym świecie. Historia kasiewskich kapliczków i krzyżów jest bardzo piękna, ale jeszcze piękniejszy jest wiek gromadzeni sakolnych na modlitwie. doliny zielone, chwalcie cieniste gaiki, źródła i kręte strumyki. Przy kapliczkach, przy krzyżach od zawsze się modlono, się gromadzono w różny sposób, czy to są majowe, czy czerwcowe, czy październikowe nabożeństwa, czy drogi krzyżowe, czy miejsca po prostu, gdzie ktoś zginął, został pochowany, miejsca też ocalenia i skrzyżowanie dróg. To jest bardzo ciekawe, bo w całej w zasadzie Europie, jeżeli sobie podróżujemy, na skrzyżowaniach dróg zazwyczaj będzie krzyż. Tyle przetrwał
Tak jak do dzisiejszych czasów przetrwał język, przetrwa kultura ta świąta, gdzie my jesteśmy kasiobymi, tak samo przetrwa ta kultura krzyżowa, kapleczna, ale połączona z wiarą. Odmówi się przy kaplecach, w wiele placach różnic, w miejscach takich jak my, albo Rujan. Ta kapliczka lunci, ona lunci ledzi, ona lunci cały wies, ledzy się ze sobą tam spotykają, żeby się modlić. W jedno należy się ktoś, kto to prowadzi. Tradycja spotykania się na wspólnej modlitwie przy kapliczce jest bardzo żywa na całych Kasiebach. Nawet bardzo długo było taci, można rzec, przyrzeczeni w każdej wsi, że bynajmniej jedna osoba z danej familii, z danej chacie musi iść na majewę. Mieszkam tu już od 34-35 lat. No i tu przy tym majowym, co my tu są przy tym krzyżu, zawsze, każdego roku w maju jest tu odmówiony właśnie majowy różaniec. Już to tu 13 lat już to odprawią. Modlitwy w różnych intencjach też odmówią ten różaniec. Do mnie przychodzą, czy w intencjach dzisiaj było za zmarłych rocznicę, za różne i rodziny, za ojczyznę, jak wczoraj. Także intencje są wielkie i przeróżne. Zdrowaś Maryjo, łaskiż pełna Pan z Tobą, błogosławionaś Ty między niewiastami i błogosławiony owoc żywota Twojego, Jezus. Wydaje mi się, że pobożność maryjna i ten kult maryjny wyrażany właśnie przy kaplicach przydrożnych jest bardzo mocny na Kaszubach. Jest na Warmii bardzo mocno, na Podlasiu, w tych miejscach, które są tradycyjnie katolickie. We wiele placach, to znaczy we wiele wsach, wiele mylach na Kasiebach jest odmówi się różnic przy krzyżach i kaplecach. To są taci naznaczone przez ludzi, to jest nasz wiejski krzyż, to jest nasz różańcowy krzyż. Modlą się. O Gwiazdo Morska, o Święta Dziewico, nadziei moich, niebieska kotwico. To dla mnie bardzo takie nabożeństwo typowe do Matki Bożej. Z podziękowaniem przewadzi się za wszystko, bo się prosi, się dziękuje, no i tak to jest. Warto mieć takie miejsca. Swoje miejsca, swoje kapliczki. A jeżeli jej nie ma, to warto zbudować. Można to zrobić. Pomnij o Najświętsza Panno Maryjo, że nigdy nie słyszano, abyś opuściła tego, kto się do Ciebie ucieka. Ta kapliczka my przychodzimy na te nabożeństwa, bo to jest maj i poświęcony Maji Maryi. Moja mama tu ta kapliczka wybudowała i była całym inwestorem i ona chciała tu, żeby rodzina się spotyka i są modle lepsze przy tej kapliczce. Marzeniem było, żeby, jak mama wybuduje kapliczkę, żeby tam Maryja, Matka Błyskusjanowska, była kopia przy tej kapliczce, bo moja mama pochodzi ze Sunowa i tam były jej rodzinne korzenie, ona się tam urodza i mieszkała i się wychowywała. Miejsca, które są poświęcone Panu Bogu, czy to kościół, czy kaplica, one mają coś w sobie, że modlitwa jest po pierwsze łatwiejsza, po drugie jest Panu Bogu miła, bo wymaga pewnego wysiłku. Muszę wyjść z domu, ubrać się, przygotować w jakiś sposób, poświęcić czas, już sam czas podejścia do tej kaplicy, przyjścia do kaplicy już staje się modlitwą, wymaga pewnego wysiłku, czasu, przygotowania, a więc ta modlitwa zyskuje taką dodatkową wartość. Zwek modlitwy kolky pleczków na Kasiebach cały czas je barożewi. Dlatego robimy to też płyna się. Zwek modlitwy kole Błazich Manków a kapleczków na Kasiebach
wedle mnie barosturi i też w cyk parłanci z Polezna, jako so na Kasiebach płytiko przy tych kapliczkach. To parłanci ledzy prosto jako ledzy, to z Polezna i wiejską, i miejską, ale też parłanci na Kasiebów, że my pamiętamy skąd my jesteśmy. W naszym tym programie, działaniu Zrzeszenia Kaszubsko-Pomorskiego i Zespołu Kaszuby postanowiliśmy właśnie wskrzeszać takie te dawne tradycje, jakie były na Kaszubach, które pamiętam z dzieciństwa. Przy kapliczkach wiejskich ludzie się spotykali. W języku kaszubskim to staramy się tylko raz w roku, ale zawsze w innym środowisku. Przy innej Bożej Mance, przy innej kapliczce się spotykać, no i wzbudzać te tradycje. Matły panieńskie, Módl się za nami. matły nienarysione, Módl się za nami. Leno jedno je to taci płecieci z Becigłe Raza z Insima Kasiebama. Też z oddaniem tcze Nosianczy Marii Panny, jako ty na Kasiebach też, no, łetuciumy wielgotczą. We Wielim łet 2001 roku karno Kasiebę tu z was to Zbigurza Stedzińszcim i Insima należnikama karna. Pamięta, żeby młodlec się do Macie Błeści tego 3 maja. To jest to więcej jak 20 lat tradycji w gminie Kyrsyno. Zdrzadło sprawiedliwe te. Módl się za nami. I myślę, że jedno każdy Kasieba ci przyjeździe, kole kyplić na pewno westchnie do Pana Boga, choć co przeżegnę, ale każdy mu robi so tak ciepło na sercu, kiedy widzi te nasze kasiebście kyplić ci co przyjeździe skądś z daleka i widzimy i te nasze kyplić, te co człowiek chce się, my jesteśmy na Kasiebach, bo ty Pan Bóg widzieć, ty widzieć Matka Boska, ty Pan Jezus, także ty wiara, ty my jesteśmy kulesy. Lepiej jest modlić się przy takiej kapliczce niż w domu. Wrócimy teraz na przyzyr gwiazdów, co na Kasiebach. 29 głosownika w Gdańsku przyznano Wermus do Weskre za rok 2023. Dobitca ma tego titla są ledze szczególnie zaangażowani w rozkłestyżanie wyczynotów zasługujących na publiczne uznanie. Tego samego dnia redakcja Cządnika Płemeraniu fejrowa swoje 60-lecie istnienie. Kasiebści regionalny karno Kłeleć-Kłewianie fejrowało 50 lat swojej działalności. Nasze Myłć-Cibinie karno zaprezentowano bardziej znane kasiebści tuńce espiwe. Był to też czas płytkani sansturych i zezniowych należników karna. Jak gdy Tadeusz Dargacz, kierownik Kłeleć-Kłewianów, to je wielkie wydarzenie i jesteśmy baroryt. Dla nas jest to święto bardzo ważne. Cieszymy się, że możemy tu dziś wystąpić do tyle ledzy. Cieszymy się, że przeszła full sala ledzy. To jest dla nas najlepsze podziękowanie za ta nasza 50-letnia robota. Wice tej uroczystości i samim karna mdze w głodnikowym dzieliku programu. 19 Jana w Muzeum Kaszybskim Parku Etnograficznym we Wdzydzach udostępniono nowy plac Chałupa Zgarcia. Budynek powstał na początku XIX wieku. Był zamieszkiwany bez 3 generacje familii Fuermelów. Bene i buten chałupę wszystko jest robione na styl 70 lat XX wieku. Te wydarzenia miały już swój plac, a co przed nami? Bluz do 3 listopadnika dzieci mogą nycować plastycznie dokuzy do konkursu Kasiebsko-Pomorskiego Zrzeszeni. Timon tegorocznej edycji jest Kyrtas Abrahama. Tradycyjno organizatorzy będą wysyłać szkołom skądka przeszły dykazy bilety na tzw. kasiebści mecz dla dzieci uczących się kasiebskiego języka. Wygłoszeni dybewców za 11 listopadnika na rozegracji w Sopłece. 4 listopadnika w Chojnicach będzie przyzyrk kaszebskich karnów teatralnych z Dżadniu te spisa. Na binie wystąpią m.in. Teatr Zymk, teatralny karno Świetlicowe Babeczki, czy stywera aktywnych emerytów i rencystów z Zapcenia. Wydarzenie je darmowe. Przed nami kolejna edycja kasiebskiego dyktanda. W tym roku dzieci dozrzeniali szkolni i profesjonalisty potykają się 18 listopadnika w Chmielnie. Dyktando to nie było okazją do sprawdzenia swoich umiejętności w pisaniu, to też fajny łydba na spędzenie belny sobotę. Do dyktanda można zapisać sam bluz do 9 listopadnika. To tali na dzysy.
Do uzrzeni w płestam tym dzeliko na jutatczezna.